Við ætlum að halda áfram með umfjöllun okkar úr kafla 2. Við erum ennþá svona fjallum grunnatriði í C++ forritun og við erum búin að tala um breytur og við erum búin að tala um segðir og tög og nú ætlum við að færa okkur yfir í það sem kallast Simple Flow of Control eða einföld flæðistýring. Hvað eigum við með einföldri flæðistýringu? Já, við þurfum náttúrulega að geta gert í forritum, þá þurfum við að geta farið keyrt ákveðnar skipanir undir ákveðnum skilyrðum. Það er að segja ef eitthvað skilyrði er til staðar, þá keyrum við ákveðnar skipanir, annars gerum við eitthvað annað. Og jafnframt þurfum við að geta framkvæmt skipanir ítrekkað, það er að segja endurtekið skipanir. Þá erum við að tala um lykkjur og það er eiginlega þetta tvennt sem að við ætlum að fjalla um. Byrjum sérst á Simple Flow of Control. Flæðistýringin segir þá til í hvaða röð við erum að keyra setningar. Og í tengslu við það þá er talað brands, eða bransing á ensku, við erum kallað kvísl á íslensku. Sem að, og þar er átt við það að við látum forrit velja á milli tveggja möguleika og það reyndi að gæti fyrir fleiri en tveir en svona í upphafi ætlum við að skoða bara tvo möguleika. Og tökum svona dæmi af kvísl eða branching, brands example. Ímyndum okkur það að við ætlum að reikna út tímakaup einhvers tiltekins starfsmanns eða starfsmanna almennt og það eru tveir möguleikar. Það er svona reglulegt tímakaup upp í ef að starfsmaður vinnur alltaf 40 tíma á viku og þá reiknum við einfaldlega þannig að launin eru tímakaupi sjálft sem sagt tímakaup per klukkutíma sinnum klukkutímafjöldin rate sinnum hours. Ef að starfsmaður vinnur hins vegar yfirvinnu meira 40 tíma á viku þá fær hann álag sem 50% ofan á tímakaupið. Þannig að þá erum við með áfram reitsinu 40 fyrir fyrstu 40 tímana og svo leggjum við 1,5 sinnum tímakaupið sinnum fjölda tíma sem eru yfir 40. Þess vegna erum við minna sviga hér hours mínus 40. Það gefur okkur fjölda tíma í vinnuvikunu sem eru yfir 40 tímana. Og forritið sem við þurfum að skrifa þarf að velja þarna á milli, sem hvora reiknisegðina á að nota. Þetta er svona dæmi brands. Og við getum þá, þegar við erum að hanna þessa setningu, eða þessa kvísl, þá þurfum við nefnilega að ákveða ef að fjöldi tíma er stærri en 40, if hours stærri en 40, ef að það er satt, þá notum við þessa gildisveitika setningu þar sem að verið er að leggja von á álag á fjölda tíma. Sem sagt 50% sinnum fjöldi tíma, sinnum fjöldi þeirra klukkutíma sem að starfsmaður vinnur yfir 40 tíma. Það er þessi fyrsti möguleiki. Ef að fjöldi klukkutíma er semst ekki stærri en 40, þá vinnur starfsmaðurinn ekki neina yfirvinnu og þá notum við einföldu reikningsstæðan okkar rate sinnum hours, tímakaupi sinnum fjöldi klukkutíma sem gefur okkur þá launin. Þannig að þetta eru þessi tveir möguleikar. Og hvernig útfærum við svona kvísl í C++. Jú, C++ býður upp á setningu sem að heitir if-else statement og það er það sem við notum til þess að útfæra svona möguleika. Og við einfaldlega gerum það með þessari málskipan hér. If hours er stærri en 40, þá framkvæmum við þessa gildisveitika setningu sem við vorum að fara yfir, sem að reiknar út tímakaupið með álæginu eða launin öllu heldur með álæginu. Annars, það er elslutin, þá erum við með þessa einföldu gildisveitikasetningu sem segir gross pay saman sem rate sinnum hours. Og
takið eftir því að það eingöngu önnur setningin sem að verður hér keyrð vegna þess að ef að fjöldi klukkutíma stærri en 40 þá keyrist sú setning sem undir því þeirri if-setningu. Sem sagt, if á þessi stærri en 40 þá verður þessi gildisveitingasetning keyrð. Gross pay er sama rates er sama sem rates sinnum 40 plus 1,5 sinnum rates sinnum áhers mínus 40. Annars, ef áhers ekki stærri en 40, það þýðir raunverulega að áhers minni það sama sem 40, þá verður gildisveitingasetningin gross pay sama sem rates sinnum áhers keyrð. Það mikilvægt að gera sér grein fyrir því að það önnu hvor gildisveitingasetningin sem verður keyrð, alls ekki báðar. Nú, hér dæmi display 7, display fyrir geði 2.7 í bókinni. Það sem að notandinn beðin að slá inn tímakaup, hourly rate og líka fjölda klukkutíma sem við koma til vinnur. Og hér sjáum við síðan if-setningun okkar sem vorum að fara yfir. Ef á þessi stærni 40 þá eitthvað framkvæmt, annars einfaldar útreikningur framkvæmtur. Nú, síðan verið að nota hér set f-skipanir sem að við höfum farið í áður sem að maður nota til þess að sníða úttakið. Í þessu tilviki erum við að sníða úttakið þannig að við viljum sjá tvo aukastafi fyrir aftan kommu. Þá notuðu þessa þrjár skipanir, setf iOS fixed og setf iOS showpoint og síðan cout.precision 2 sem við notuðu þess að sína tvo aukastafi. Svo eru niðurstöðnar hérna skrifaðar á skjáin. Þannig að ef að þið prófið þetta til dæmis í Coblox að hlaða þessu forrit inn og þýða þá fáið þið til dæmi svona virkni ef við sláum inn 20 fyrir hourly rate of pay og 30 tíma nú þá 30 minna heldur en 40 og þá einfaldlega reiknað út þá else hlutin sem verður keyrður hér í if else setningunni þannig að gross pay verður 20 sinnum 30 sem eru 600 ef að við hins vegar sláum inn annan möguleika enter the hourly rate of pay ef við sláum inn 10 þar og number of hours worked 41 þar að segja einu meira heldur 40 þá það gildisveitingasetningin í if hlutanum af if else setningunni sem keyrður þar að segja gross pay sama sem rate sinnum 40 plus 1,5 sinnum rate sinnum hours minus 40 það verður þeir útreikningar verða framkvæmdir og þá fáum við rate sinnum 40 það sem að rate var 10 þannig að þá fáum við 400 út úr þeim hluta 1,5 sinnum rate er þá 15 af því að rate 10 og hours var 41 þannig að 41 mínus 40 verður 1 þannig að við fáum 15 út úr þessum álagshluta ef maður kalla hann svo. Þannig að þá erum við að fá 400 plus 15 og niðurstaðan einmitt 415. Þannig að þessi dæmi hérna sample dialogue 1 og sample dialogue 2 sína dæmi tvenns konar keislur, önnur keislan þannig að fjöldi klukkutíma minni en 30 og þá else hlutin í if-else setningunni keyrður. En seinna dæmi er það sem erum við með a number of hours stærri en 40, það sé 41 hours, þá það if hlutin í if-else setningunni sem keyrður. Og aftur bendi ég á að það bara annað hvor sem verður keyrður, alls ekki báðir. Og almenna málskipan fyrir svona if-else setningu þannig að ef við erum til dæmis bara með eina setningu sem þarf að keyra ef að tiltekið skilyrði true eða false, þá það svona if við opnum síðan sviga og inni í sviganum verður boolean segð. Boolean segð segð sem að annaðhvort true eða false. Hún getur vissulega verið flókin en niðurstöðan af henni annaðhvort true eða false. Þannig að ef að boolean expression hér true, þá keyrum við
yes hlutan svo kallaða eða stundu kallaða trú hlutin trú setninguna annars ef að boolean segðin ekki trú þá hún false og þá keyru við no statement eða það sem stundu kallaða false hlutin hins vegar það annar möguleiki hann sá að við þurfum að keyra fleiri en eina setningu það mjög algengt að í if hlutanum þurfum við að keyra fleiri en eina setningu ef að boolean segðin trú og jafnframt fleiri en eina setningu ef að boolean setningin false og til þess að gera það þá opnum við blokk kannski munið það að blokk það að hún hefst með slaufusvega sem sagt vinstri slaufusveganum og lokast með hægri slaufusvega og inn í blokkinni getum við síðan verið með runa af setningum og sama gildir þá fyrir elslutan við opnum blokk setjum einhverjar runa af setningum þar inn og lokum blokkinni og þetta gildir almennt blokkir ekki, og ekki, ekki eingöngu tengt if setningum eða if else setningum að við getum sett inn í blokkir runu af setningum sem eiga að keyra og má líta á þeirra sem svona einingu inn í blokkinni. Og ég nefndi hérna í mitt boolean expressions og eða bool segðir eins og þetta kallað á íslensku. Og þetta eru sem sagt segðir sem að skila í mitt annarkvort trú eða false. Við notum svona samanburðavirki, eða comparison operator, eins og til dæmis starren, til þess að bera saman breytur eða gildi. Og í dæmin okkar áðan, þá vorum við einmitt með búlsegð sem að leit svona út á starren 40. Og við vorum með if þarna fyrir framan, það kom sem sagt if líkilorðið. Og síðan á starren 40, það sem á starren 40 er innan sviga. Og þetta á starren 40 er búlsegðin sjálf. Búlsegð hefur ákveði gildi sem getur annarkvort verið trú eða false, sem það satt eða ósatt. Og við getum notað ýmsa samanburðavirkja þarna inni í búlsegðinni. Hér erum við að nota starren, við gætum nota starren eða sama sem. Við gætum notað ekki sama sem, takk eftir hvernig það skrifað, það upphrópunarmerki sama sem. Og við getum gert hreinlega sama sem virkin hann með tveimur jafnaðarmerkjum athugið hann með tveimur jafnaðarmerkjum ekki einu vegna þess að þegar við erum að nota eitt jafnaðarmerki þá erum við jú að gera gildisveitingu þetta þarf að passa sér sérstaklega á gildisveiting notar eitt samanburðarmerki eitt jafnaðarmerki meðan að samanburður inn í búlsegð notar tvö jafnaðarmerki. Nú hér hreinlega listin yfir þessa mögulegu samanburðavirkja. Hérna lengst til vinstri eru stærðfræðisymbólin, hérna er síðan enska skýringin og hérna í öðrum dálki og í þriðja dálkinum er C++ notation, hvernig við myndum skrifa þetta í C++ og svo hér dæmi hvað við getum gert. Í C++. Ef við tökum til dæmis samanburð, þá það stærðfræðisymbólið sama sem merki, en eins og við var að benda á, þá notum við tvö jafnaðarmerki í C++. Og þarna erum við þá aðtóka hvort að einhverja tiltekna segðið séu jafnar. Og hérna er dæmið það, x+7 það jafnt og tvisvar sinnum epsilon. Þetta væri búlsegð. Ef við tökum annan dæmi, minni eða sama sem, þá skrifum við það sem minnermerki og svo sama sem í C++. Og dæmum svoleiðis búlsegði í C++ væri time minn eða sama sem limit. Og svo framvegis. Þannig að það er sex samanburðavirkja sem eru mögulegir. Það er samanburður, það er ekki sama sem, það er minnen, það er minn eða sama sem, það er starren og það er starren eða sama sem. Og allt eru þetta mögulegir samanburða virkjar inn í búlsegðum. Nú, og þetta er hlutur sem við erum með sjálfur sér búin að fara yfir, þar að segja, málskipanin á svona if-else flæðistýringu er að við notum if líkilorðið, síðan opnum við sviga og inn í sviganum kemur búlsegðin og síðan lokum við sviganum.
Og eftir því kemur svo setning sem við ætlum að keyra ef að búlsegðin er trú. Þar á eftir kemur els líkilorðið sem að byrjar þá false hlutan og þar á eftir kemur svo setning sem við viljum keyra ef að búlsegðin er false. Og svo var það hinn möguleikin ef við erum að keyra fleiri en eina setningu ef að búlsegðin er trú. Hvað gerum við þá? Jú, eini munun er sá að þá opnum við blokk með slaufisvega, setjum síðan setningarna sem við viljum keyra þar á eftir og lokum blokkinni. Og sama gildir elslutan við opnum blokk, svo kemur runa af setningum sem við viljum keyra þegar að í því tilviki að búlsegðin er false og lokum svo blokkinni. Og aftur gildir náttúrulega það sama að það er einungis annarkvort true statements eða false statements sem eru keyrðar, ekki báðar. Ekki báðir hlutir.